Ha tungud sin manga jin pagbahasahun, matampal katu' in manga ini, ubus na bayta' sin Allahu Ta'ala, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Wala' aku nagpapanjari ha bangsa jin iban ha bangsa manusiya', bat malaingkan in magtag-ipun mag-ibadat pa katunggal. Ay in bangsa jin, iban sin bangsa manusiya' sibu' in hinang ta. Magtag-ipun sadja pa katunggal sin Allahu Ta'ala. Jari kabakan mu manusiya' nagtatag-ipun pa manga jin. Sin sibu' in hinang nila. Sibu' in pardaakan nila. Ayaw kaw makawa' tipuhun sin jin. Sin manga kasaytan-saytanan, bugaun kaw unuhun. Subay in buga' ta harap pa Allahu Ta'ala. Karna' siya in nagpapanjari. Namataud pa dayn ha manga sabab, hati ku sin sabab sin kaawam. Namataud pa nagtatag-ipun pa manga jin. In kaibanan na nag-iipat. Di' mara nagbabagay-bagay. Ampa di' ta san mara magbagay. Sabab di' mu kakitaan. Awn ba imiyan nakakita' na aku jin? Bang kamu. Bang awn imiyan nakakita' aku jin, amu in lupa ragbus niya tuud, amu in karna' sa likapapanjari sin Allahu Ta'ala, misan pa siya laung nagbuwal in siya di' magpuputing, ha waktu yan, di' pa laung muputing. Sa mismu in Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, imiyan siya. من زعم من أهل العدالة أنه يرى الجن أبطلت شهادته، لأن الله تعالى عز وجل يقول: إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. Laung hi Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, hisiyu-siyu in di' maawas, laung niya nakakita' tuud aku. Kita' ku tuud laung niya in jin, ha lupa ragbus niya karna' sa amu in kapapanjari sin Tuhan. Misan pa kita' laung niya mataw mabuntul siya. Ha waktu yadtu laung hi Imam Shafi'i hangka sasat biyaktal niya in pagnaik saksi' niya. Ha bayta' sin Allahu Ta'ala, ubus na bayta' sin Allahu Ta'ala, إنه, in shaytan, يراكم. Kikita'-kita' kamu. Hati niya di' natu' kakitaan. من حيث لا ترونهم. Masa kira-kira di' niyu tuud yan kakitaan. In kita kikita' nila. Sa' in kita di' makakita' kanila. Amu yadtu in agi sin Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, sabab amu in bayta' sin Tuhan. Buwas sin manga anbiya wa rusul, manga kanabihan. In sila yadtu dihilan sin Allahu Ta'ala, kakitaan nila in lupa ragbus sin manga jin, sin manga saytan. Ayaw pa isab saytan na jin, walaupun misan in malaikat, ma'ruf, kita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu in karna' sa likapapanjari Allahu subhanahu wa ta'ala ha manga kamalaikatan. So, jari ini manga kataw-taymanghuran, amu ini in kuntara sin kitaniyu. Sa' bukun isab katan, bukun isab katan. Awn pagtawagun saytan, saytanul ins wa saytanul jin. Hati niya awn parsugpatan, patungud sin saytan, awn saytan jin, awn saytan manusiya'. Di' ba awn waktu magpakaiyan sa kita, siya saytan laung in tau yaun. Mayta' kita makaiyan siya saytan in tau yaun? Sabab nakaguwa' na siya ha kariyasali sin tabiat sin pagkamanusiya' niya. Labi na simulang na ha kabayaan sin Allahu Ta'ala. Na biya' da ha, hati niya manga jin, apabila in sila simulang na, di' na kumahagat pa Tuhan, nakawa' sa sin hupit-hupit sin saytan, amu na tuud manjari. So, makawa' diri ha ini in manga jin, bukun in katan in sila ini, laung kafir katan. Sa' in sila ini awn Muslim. Awn Muslim mabuntul. Biya' na sin manusiya', awn Muslim mabuntul, awn bingku'. Hati niya awn jin siya saytan, awn jin bariman. Biya' tu manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. So ini ni mattan tuud. Biyayta', وقال ابن حزم رحمه الله تعالى، وأن الجن حق. Sabunnal tuud laung niya in jin mattan tuud awn. Ini ini dayn ha manga ini الإيمان بالغيب. Giyaib sin Allah subhanahu wa ta'ala in manga ini. Wala' piyakita' katu'. وهم خلق من خلق الله عز وجل. Sila dayn ha manga piyapanjari sin Allah ta'ala. فيهم الكافر والمؤمن. In agi Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala, awn dayn kanila kafir, awn dayn kanila bariman. Hangkan ayaw ta isab samuwahun tuud katan. So, in manga bariman yan, jin, taymanghud sin manga bariman manusiya'. Na in tiyap-tiyap taymanghud, di' manjari maglaug. Di' manjari mag-anyaya. Na hangkan bang awn dayn ha manga jin, nangjilaka' siya, simud siya pa baran sin manusiya', ampa siya imiyan laung niya in aku Muslim, subay siya patumtuman. Bang kaw mattan Muslim, di' mu mahinang yan. Sabab liyangan ha Muslim in mag-anyaya. Sabab once na simud na in jin pa baran sin manusiya', naanyaya niya na. Na mabaya' kaw pagmurkaan sin Tuhan. Mabaya' kaw adabun sin Tuhan sabab sin kaanyayahan mu. Hayan, manga kataw-taymanghuran. So, awn dayn ha manga kanila kafir, in sila yan, na kikita'-kita' kitaniyu. من حيث لا نراهم. Kitaniyu di' kitaniyu makakita' kaniya. Na problema sa na, awn kuntara mu di' mu pagkakitaan, biya' diin baha'. Mahunit kaw tumangkis ha. Bay kaw, kan? Mahunit mu tangkisan. Sa' wala' kita iyawam sin Allahu Ta'ala, labi na in jungjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dihilan kita manga tiranan. Amu in hikalappas ta, mahinang ta wiqaya, mahinang ta taming dayn kanila. Di' nila kaw isab mabistu. Sambil ha pagsud pa CR, di' baytaan kita sin Nabi. Bang kaw sumud pa CR, kita' niyu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bang siya sumud pa CR, bukun magtuy siya sumud-sud na sadja way kaunun. Magbismillah in Nabi. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Magpatilibun siya. Bang mu yan nasugsug, sabab mayta' in CR yaun, na hambuuk dayn ha manga kasusugan sin manga jin. Sa' amu in manga jin siya saytan. Adapun in manga jin bariman, di' maghula' duun. Malisu' in manga jin bariman, maghula' ha manga malulummi'. Masub sila yan ha manga kabaybayan sin manga kamusliman. Ha? Awn yan biya' han. Na subay kita di' mabuba'. Na in Rasul sallallahu alayhi wasallam, before siya sumud pa CR, magbismillah siya. Mayta' yadtu? Sa' bang kaw nakasugsug sin bismillah, pag iban sin, nangindu' aku, nagpatilibun kaw pa Allahu Ta'ala, dayn ha kangian sin jin, usug babai, sabab awn kanila usug babai, mag-anak, magtau. Di' kaw isab kakitaan nila didtu ha lawm sin CR. Damikkiyan, bang kaw gumuwa', awn da duwaa. Sumulug kaw sin badju' mu, awn da duwaa, pagbismillah kaw. Bang kaw danun-daran nagbibismillah, miyanaw kaw nagbismillah kaw. Simulug kaw badju' nagbismillah kaw. Kimahun kaw nagbismillah kaw. Nanukul-nukul kaw nagbismillah kaw. Ay katan kidnut ku hibal mu, yaun in bismillah mu, dakula' sanjata mu. Hat kaw sambil kaw magbugit sin basura, magbugit na kaw sin basura yaun. Sabab in basura tampat yaun, tampat malummi'. Bukun ka? Ha? Tampat malummi'. Na hangkan before kaw makuan, bismillah kaw, I mean, ibutang bitilu umattu. Sabab, once na kaw nakabismillah na pagtuy simihak. Pagtuy simihak tuwan, hati niya makaawil sila, di' kaw makaanyaya. Sa' awn waktu in sila ini, mamuhinga ha manusiya' sabab sin naanyaya sin tau. Awn dayn kanila, mag-intiqam sila. Mamauli sila yaun. Bang sila kiyugdan, na mamauli sila. Unu, hawnu, hawnu na. Ha manga kamumaasan ta ha gimba, na awn waktu magsabud sa magtilu' sin, magbusug sin, unu, itu piyasu', ha taas biyahan. Na in pangdaakan katu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, biya' tu, subay kaw magbismillah. Sa' magbusug, before kaw nagbusug, nakabismillah kaw, biya' sawpama yaun siya magtuy makaunu, malawa'. Makadaran magtuy, kita' niyu. Sa' bang way pagbusug mu, bang sa' burain duun haun. In pangatud nila na jahula ka in tau ini, marayaw pa jila kaw. Na hangkan ayaw kaw mainum, mayta' simakit in uhu ku. Simakit in siki ku di' na. Adakala awn dayn ha manga jin, napuhinga mu. Na unu in ubat hayan? Wayruun na makaubat dugaing, bang bukun da mari kita pa kitab sin Allahu Ta'ala. Iban pa sunna sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha biya' yaun, kiyamasahan sin kitaniyu, agun in kaiskul-iskulan ha, nalatak na bihan, ini hambuuk dayn ha manga tatandasan panghimati sa ini katu'. Biya' da kita sin iyan, in manga kabataan ini, pangadji' kamu sin Qur'an. Biya' da kita iyan in manga kamaasan andu', papangadjian in kaanakan niyu pa madrasa. Bat umingat sin Qur'an mamassa, sabab in Qur'an ubat dakula'. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Yan bayta' sin Allahu Ta'ala. Piyaturun sin Allahu Ta'ala in Qur'an mahamulliya. Unu in diyara sin Qur'an? وننزل من القرآن ما هو شفاء. Nagdara sin shifa. In shifa, manga kataw-taymanghuran, ubat makauuli ha katan sakit. Sakit ha pangatayan, sakit ha baran, sakit ha buwa', katan mara niya. Sabab Tuhan in namayta'. Sabab in kita kulang in pangamdus ta pa Tuhan, awn waktu nakapila ku na laung niya biya' sin Qur'an ini, biya' wayruun da. Sabab in katu' biya' panulay-nulay. Kulang in unu ta. Kulang in kagawgut sin pangatayan ta ha bayta' sin Allahu Ta'ala, iban sunna sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sipa iban rahmat, pamandu' in Qur'an. Ubat ha katan. Labi na ha lawm sin pangatayan. Na hangkan, hinduan natu' in kaanakan sin kitaniyu. Bang sila sūng pa iskul, na mamassa-massa. Kalu mahinang yadtu sabab hikaparihala' kanila sin Allahu Ta'ala in ha manga kangian sin jin. Magwudu', magwudu', hati niya mag-unu. Gumuwa' kaw dayn ha bay, labi marayaw, ha lawm kasusihan kita. Labi na bang kaw sūng matug, subay kita ha lawm air. Awn kiyabayta' duun haun. Bang kaw natug, ha lawm wudu' kaw, ha lawm air kaw. Parahan sin Allahu Ta'ala mu, parahan kaw sin Allahu Ta'ala malaikat magjaga kaymu. Sahingga sadja kaw kamahinatan, sambil mamung pa in malaikat mangayu' pa Allahu Ta'ala kaampunan. Na in saytan mabuga' ha manga malaikat, di' sumuuk. Bunnal in hadith ini, laung sin kaibanan, awn pagkamalam, pagka-daif niya. Sa' ha kaibanan, sabab sin mataud in turuq, sin amu in bayta' isnad, simud siya pa isnad al-hasan. Ha, kita' niyu manga, iban labi marayaw, in kita ha lawm wudu', ha lawm air kita. Hambuuk na yadtu manga kataw-taymanghuran, hikaparihala' sin kitaniyu. Na, jari in sila ini, magkaun, mag-anak, magtaud, magkamatay da isab. Biya' da manusiya'. كل من عليها فان. In katan ini maunu da. Malanyap da. In yari ha babaw sin bumi ini. Dayn ha manga labi ini, dayn ha manga bangsa jin, dayn ha manusiya', malanyap da katan. Ayan. So, jari in sila ini, dayn ha manga piyapanjari, piyapiddaan sadja sin manusiya', iban sin manga jin, in kariyasan sin sila piyapanjari sin Allahu Ta'ala, in sila dayn ha bangsa, dayn ha kayu. Hangkan nagmatakabbur hi Iblis. Ha waktu siya diyaak sin Allahu Ta'ala papasujudun kan Adam. Imabbu in bagay. Wala' niya liling in pardaakan sin Tuhan in sumujud siya pasujudun sin Tuhan. إني خلقت وخلقتني من نار وخلقته من طين. Yadtu in agi niya. Hangkan siya wala' siya simujud, apang hati niya mas labi in dayaw niya. Labi siya marayaw. Piyapanjari mu aku laung niya, ya Allah, dayn ha kayu. In siya yaun, Adam, dayn ha lupa'. Ampa bang ta kita-kita, kita ba kaw, in kamatauran na juljana, di ha babaw sin gumi, unu in sabab? Sabab sin kayu, pila na sadja in nahangpud kabayan, bang sabab sin kayu, ha? Na wala' naliling in pardaakan sin Allahu Ta'ala. Na hangkan, sibu' da in bangsa jin, iban sin bangsa manusiya'. Apabila sila sumulang na kabayaan sin Allahu Ta'ala, hangkan piyapanjari in narka' jahannam paghulaan sin manga sila, amu in simusulang ha kabayaan sin Tuhan, simusulang ha sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu yan manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari, manjari baha' in sila ini makarihil kaminsan ha manusiya', puas dayn ha kabayaan sin Allahu Ta'ala? Manjari. Manjari kaw tiluun sin batu, ha way mu makita'. In sila ini, dihilan sin Allahu Ta'ala gaus, makara sin unu-unu di' mara sin manusiya'. Hangkan manjari kaw maynu kaw laung ha lawm bay, mayta' biya' awn nagkanam. Na dayn ha manga jin, kagausan nila umulin sin unu katan. Kagausan nila tiluun kaw. Na awn waktu bang sawpama duwa nagbabagay-bagay, amu na supaya sadja kamu pagtakbiyun. Manjari kawaun in alta' sin hambuuk yaun hikadtu niya hilatun pa bubutangan sin hambuuk. Maglawag na. Paglawag na yadtu ha iban niya. Na, laung niya duwa ra kita. Maykan wayruun tuud nakakawa' in yaun nakabutang. Hisiyu in nagkawa' haya? Hi jin. Na hangkan bang kaw magtau' sin alta' mu, pagbismillahi ra. Ampa mu palakun. Bang mu yan kiyabismillah, di' yan kaw limangan niya. Di'. Unu-unu na. Yadtu dayn ha manga ini wasila, hikaparihala' katu', dayn ha manga ini. Sambil awn waktu hikamatay sin manusiya'. Awn kissa, awn kissa bata' ba'gu, in siya ini ba'gu pa laung ta biya' manga ini tiyaun. Laung sin Malayu, unu ta ini? Pangantin baru. Ha? Biya' tu ka, pangantin baru ka. Na sakali nakaagad siya ha bunu', bang kami wala' nalupa ha Ghazwatul Khandaq. Puas man ha yadtu, namaid siya. Na in tau ini awn sa ba'gu pa biya' laung ta. Ini ampa tuud, ba'gu tiyaun. So, nangayu' idin, timugut, mangayu' siya tugut pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, in madtu na siya mamaid. Tiyugutan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sung niya pa hibin in amu in manga, unu yaun, in pakukus niya. Duun nakapana atawa budjak. Pagdatung niya, sa' wala', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, daha yan. Ayaw mu binan, adakala unu in pagbak mu aku. Na diya niya na. Hawpu' ta pagsuuk niya na pa bay. Kita' niya in asawa niya yaun ha lawang sin bay niya. Na, in kita adat sin usug, biya' bukun marayaw yadtu katu', ha? Biya' makahukawan yadtu, biya' wala' sa kiyakuanan, mayta' aku bang makatu'. Yan ha lawang di' kaw sumud. In agi sin asawa, sud kaw, bat mu kaingatan, mayta' aku yari. Biya' pagsud niya yadtu himahantal in has biya' laggu' unu ha kukulangan. Himahantal in has ha kukulangan. Na in tau ini awn asal unu pakukus. Ha? Wayruun paghantag tinnug laung sin maas-maas, iyunuhan niya. Diyugsuan niya, piyatay niya. In has yaun, hawpu' ta napatay, sambil in usug ini miyatay. Ha kaibanan riwayat, di' pa kaingatan bang hisiyu miyuna miyatay dayn kanila. Sabab in napatay yadtu dayn ha manga jin. Pagpatay niya, na awn da isab langala siya. Biya' da katu' yan. Kita' ku dayn di, bang amu in kuwan yan, no? Na di' mu kakitaan. Piyugpug isab siya dayn duun ha. So, pag-ingat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, simampay na madtu kaniya, biya' yadtu, so nanglang in Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' hipapatay magtuy bang kamu makakita'. Has dayn ha manga awamir, pagtawagun, bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amu dayn ha manga awamir yadtu, na in ayaw sila mag-us-us patayun. Bang kaw makakita' has ha lawm sin bāy niyu, ayaw na kaw mag-us-us. Adakala dayn ha manga taymanghud niyu, jin. Sabab ha jaman yadtu awn dayn ha manga nag-Muslim pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sambil nangasubu, nangaru bang unu na man in manga parsukuan nila ha pagkaun. Sambil bayta' sin Nabi, na dayn ha manga parsukuan nila, unu-unu makaun sin manga bariman Muslim, nakapagbismillah sila, makasuku kamu. Na hangkan ayaw natu' kalupahan. Bang kitaniyu magkaun, magbismillah kitaniyu. Supaya makahampit in taymanghud natu' dayn ha manga jin Islam. Na bang kaw kimaun, wala' kaw nagbismillah, hisiyu in makahampit? Dayn ha manga jin, saytan. Sa' di' katu', na lagi' bang dum Jumaat biya' ini, bukun hat biya' yadtu, usbaun pa kaagi. Pakaunun pa. Iban pa sin kiyuning-kuning, iban pa sin itlug. Ay, kaw na, kuntara mu. إن الشيطان لكم عدو مبين فاتخذوه عدوا. Bayta' sin Allahu Ta'ala, sabunnal tuud in saytan niyu, kuntara niyu tuud yan. Dayn ha sabab man, dahan niyu magkuntara. Sa' mata-mata atu niyu. Sakali, biyubuhi' mu, kiyagastuhan mu. Day-day na, sangkilun da kaw. Amu yan. Na, in manga ini manga tau taymanghud. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, panghindu' niya, kita' niyu in ayat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. حتى اللقمة. Amu in سقطت من الطعام min nahulug, na kimaun kaw, awn nahulug sadja tiyu'-tiyu', salat nahulug, dayn ha pagkaun mu yaun, لا تضعوا للشيطان. Laung sin Nabi, ayaw mu bi ini tinggalin, hibin mu, hipakaun mu saytan yan. Kawaa. Na biya' diin na. Yadtu hat sadja mu in. Hangkabigi-bigi kuwan sadja yaun nahulug kaymu. Di' papasaran, di' hipapakaun ha manga siya saytan di'. Na ini kaw malingkat pa. Iban pa Coke pa. Bihaun, social na. Ini pag-usba, ini pagkuwan yaun, amu in manga, unu yan, Coke pa. Ini bang kamu nakakita'. Sprite, Royal. Ini bukun sadja susi, kiyamasahan sin kami. Pag-ubus yadtu, laung niya ubus na, ampa hipainum ha manga kabataan. La hawla wala quwwata illa billah. Ha, na hangkan, in ubat ini katan, subay kita mangadji' sin agama ta. Hangkan in manga kamumaasan, andu', bang awn diyungug mu dayn ha manga kaguruhan, nagpatumtum katu', labay dayn ha Qur'an, dayn ha Sunnah, nagbangga iban sin kabayaan ta, sin kakahinang ta, sabab wala' da isab imamu ha Qur'an, na pagsarang-sukul kaw. Malasa yan katu'. Sabab di' kaw yan laung. Sa' bang kaw piyasaran na, ampa na kaw papagsirikun, ampa na kaw papagkupurun, tantu ha ini bukun sa malasa kaymu. Hidasuk kaw pa kabinsanaan. والعياذ بالله. So, yadtu bandaan, makatu mu bandaan. Bang kaw makakita' has, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pakuwanan mu makatu. Bang kaw jin, na ikaw madtu. Bang kaw saytan, na waktu mu na sa ini. Makatu, bang yan jin, tartantu, way pagduwa-ruwa, mig yan, malawa' yan. Ha kaibanan riwayat, amu in inzalan mu siya sambil pa tu adlaw. Ha, in amu in biya' manga kuwan niya. Sa' bang yan amu in kuwan natu' diya, mig da yan waktu. Ha, supaya sa' kaw di' kaw makan niya, hangkan laung ku, awn dayn ha manga bahagian sin jin, hangkan in kariyasan ini na, di' yan magpangjilaka, sahingga isab in majilaka sila sin manusiya'. Sa' awn isab dayn ha manga kanila yan, asal kariya sa limang jilaka tuud. Misan wala' sila naunu. Ampa siyabbut hi Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ha kitab niya Al-Kamil wal Marjan, na in sila ini bang landu' in kaanyayahan labi, in kaanyayahan nila. Sabab bang sila nakibit, amu in salat yaun, in pamaus nila, na bidda' labi. Biya' da sin katu'. Bang kaw tilu' sin tinapay, in pamaus kaymu punglu'. Ha? Na in manga jin, labi dayn ha yadtu in panguwan nila. Sabab di' nila tuud kakuanan amu in wala' tatiyud. Sa' tiyud sadja in panguwan nila. Ampa di' ta kakitaan. Na hangkan, hinduan ta in manga kabataan, manga kiyaulungan sin Allahu subhanahu wa ta'ala, dayn ha manga hikataming ta kanila, pagka biya' manga hawpu in waktu ta, ha? Muna-muna in subay kita, ginhawa-baran ta, tamingan ta, in subay kita patilibun kanila, labay dayn ha manga duwaa, iban pagbasa sin Qur'an daran. Labi na in surah, Suratul Baqarah. In Ayatul Kursi, yaun da ha lawm sin Baqarah, di' mu ma-memorize. Na, dara na basaha in Ayatul Kursi. In Ayatul Kursi yan, labi pa san dayn ha atomic bomb kanila. Bang mu yan nabasa. Sa' in problema, sabab sin magbabasa isab, ya way ra kaagi. Hangkan sa' awn waktu wayruun unu ini. Wayruun biya' buli bakas sin amu in kuwan niya yaun. Gam pagkatawahan pa siya. Na biya' diin kay, mamasa kaw, isa kaw law, biya' hadir min pangatayan mu, hiyahati mu marayaw, bukun mi katu-katu sadja. Ha lawm kaw parihala' sin Allahu subhanahu wa ta'ala, in daran kaw magpatilibun pa Allahu subhanahu wa ta'ala, in ha manga kangian nila. Wayruun makatabang katu', bang bukun da in Allahu subhanahu wa ta'ala, in Ayatul Kursi, iban sin manga duwaa mu, biya' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Maynaat, maynaat. Maynaat mahapun. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Before kaw manaw. Hinduan mu in anak mu before pa iskul, basa anak ini. Taming sa tuud dakula'. Bang siya tiyuray, nu sa ubus biya' bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun makarihil mudarat kaniya. Dayn ha puas sin kabayaan sin Allahu subhanahu wa ta'ala, iban sin daran kita na mamasa sin, ubus sin Ayatul Kursi, Al-Mu'awwidhatayn. Al-Mu'awwidhatayn ini, amu in Suratul Falaq. Suratul Falaq, iban sin Suratul Nas. Ayaw niyu tuud yan binun, subay yan daran. In tanda' niya sambil ha sambahayang, wala' ta yan titinga. Puas-puas in sambahayang, biyabasa ta in Ayatul Kursi, ha? Biyabasa ta in tu Qul, in Qul huwallahu ahad. In Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas. Amu yan in panghindu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Labi na bang kaw sung matug, basaha yan. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, basahun in Ayatul Kursi. Iban sin Mu'awwidhatayn, ampa niya hisapu pa baran niya, hawnu kitaniyu? Ampa in kita way tug, way bidda' biya' hangkan sa, na yadtu na diyarakanan sin saytan. Sarta' ha lawm wudu' kaw, bang kaw matug. Ha lawm wudu' kaw, ha lawm parihala' kaw sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Ampa in duwa ini, amu ini piyag-ubat sin Jibril alayhi salam pa panghu' natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In Ayatul Kursi, in Qul a'udhu birabbil falaq, in Qul a'udhu birabbin nas. Bang magrib, makapila natu' basahun? Makatu ha, makatu, makatu. Iban sin pajar, makatu. Puas da ha yadtu, makaminsan, makaminsan. Yadtu in paghinangun sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maykan in Nabi Muhammad, ha lawm asal in siya, jajanjian na piyaparihala' sin Allahu Ta'ala. Sa' mayta' biya' yadtu? Ha supaya in kita, pangilahan dayn didtu ha yadtu, bukun kita maghinang-hinang na sadja kan diri ta ha wayruun guide ta dayn ha sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayat tu. Unu pa manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, yadtu na nasabbut in manga Ayatul Kursi, in Suratul Baqarah ayat, amu in kahinapusan, Duwa ayat yan. Before kaw matug, basaha yan. Ha janji' sin Allahu Ta'ala ini kaw ha lawm parihala' kaw wayruun makasud kaymu saytan. Na in manga bata'-bata' biya' diin basahan ta. Bukun ini basa ta in kalangan. Ha? Na di' laung niya makabasa unu. Na misan maningug, dumungug. Bukun music sadja, hangkan in bay tabiya', katus tabiya', na siya saytan. Di' na magkaw kaingatan ha lawm sin bay, nagkukutput na sadja, nagkakalu na sadja, sabab unu? Sabab yaun na piyaghulaan in saytan in kabaybayan. In Suratul Baqarah, bang mu daran biya' basa, labi-labi na, ay ini tiyap-tiyap tū adlaw, basahan mu. Sabab, ha lawm sin tū adlaw, puas yadtu sin kuwan, magtuy, maghula' in saytan ha lawm yan. Na bang biya' basahan niyu ha yan, mabuy in saytan ha lawm sin pamaybay. Kami nagtakuman. Ayat tu manga tau tenu, Ayatul Kursi, iban sin manga ayat tu, amalan sin kitaniyu, iban sin manga pagparihala' sin sambahayang, sambahayang lima waktu. Ay, hinduan natu' in manga kaanakan natu', in manga yadtu, yadtu hikataming ta. Manjari yan amu in balik-balikan sin kita bang in laung sin kabataan in case of emergency, na awn yan, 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 na, piyakalayu' sin Allahu Ta'ala. So, ayaw mu kalupahi, misan Fatiha, Ayatul Kursi, Amanar Rasul, sambil palas, iban sin upat kul ini. Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwallahu ahad, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Bi'idhnillahi ta'ala, in yan, mamarahi na yan, balik-balikan. Hipag-agpang mu, hipag-ubat mu, duun ha yan, mura-murahan in kitaniyu katan, ha lawm parihala' sin Allah subhanahu wa ta'ala, sambil pa manga kaanakan sin kitaniyu, iban pa ahli sin kitaniyu, mangayu' kitaniyu pa Allah Ta'ala, in dihilan kitaniyu parihala' dayn kaniya. Wayruun na makaparihala', wayruun na makapaig sin unu-unu katan, bang bukun dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahuli na magsukul kaniyu katan, ha pangaymu sin kamu. Salam kasi-lasa matun. Wa ba'd, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.